Hola a todo el mundo, soy Verde y en el día de hoy te traigo uno de los mejores packs de sonidos para vuestras transiciones. Este pack me lo habéis pedido muchísimo por los comentarios y en el día de hoy, por fin, ha llegado el día de traeroslo. Y lo único que tendréis que hacer para conseguirlo será meteros en los enlaces de la descripción y cumplir con todos los requisitos. Es muy fácil, una vez que estéis en esta página le tendréis que hacer clic en esta flechita, suscribirte a mi canal si no lo estás y hacer lo mismo pero con el otro requisito, solo que dejando un buen like en este vídeo. Una vez hechos estos requisitos, este botón se pondrá en verde, lo que significará que podréis acceder al enlace de descarga que previamente habéis seleccionado en la descripción de este vídeo. Y una vez aquí ya sabéis lo que tenéis que hacer, descargaros el archivo que os habré dejado y disfrutar de todos los sonidos de transiciones. Y si te ha gustado o servido este vídeo, que no se te olvide dejar un buen like ahí abajo para poder ser saludado en uno de mis vídeos como Kevin17 Designs. El tutorial ha terminado. Si te sientes satisfecho, deja un buen like y visita mis demás vídeos. Adiós.